Shalom. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'aw July pa 16 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ 17, ka neˉ 11. Chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, Hteˇsaˍlawˇniˆ chaw hui aꞈ kehˉ dawˇ nyi puiˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cawˇ maˇ cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ tuˬ, yawˇ hui teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi chehˇ ve yoˬ. Taˇ heˍ hkanˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ co-e lehˬ, heˍ ve pehˉ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'oˆ lo heˍ ve, hpu ca shi ca ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ mawˇ heˍ hawˇ ve, k'oˆ a ve awˬ teˇ ceuˬ awˬ vuiˬ g'a k'o teˇ ceuˬ te ve, naˇ tsuhˇ hawˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ leh kaꞈ naˇ tsuhˇ hawˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ te ve, oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui sha taˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ kaꞈ maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ, heˆ ve hk'e le hk'a biˇ k'oˆ heˍ hto chehˇ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo kaꞈ heˍ ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ shawˉ naꞈ htaˇ, WeChat leh WeChat hpawˇ lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ feu laˇ ve saˍ laꞈ awˬ chi nawˬ shiˍ-a ve laˇ, nawˬ hui mui ciˇ toˍ chehˇ ve laˇ k'oˆ leh na laˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ feu laˇ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ k'awꞈ na nyi ve teˇ yanˇ, awˬ lawn oˇ ve chaw, htoꞈ ma ve awˬ lawn hpehꞈ le k'oˆ k'o, haꞈ pehnˇ ve ga daꞈ ve awˬ moˍ le, miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇmiˬ 120 moˍ hpaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 100 hk'awꞈ ve kanˉ hk'a gu leh kanˉ te laˬ ve kaꞈ 20 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te le, chaw chi teˇ moˍ haꞈ pehnˇ ve ga daꞈ ve awˬ moˍ chi ve lehˬ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co-e htaˇ ve shi teˇ hpaˍ htaꞈ hawˇ leh, haˍ g'awˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ ve, haˍ g'awˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ htaꞈ ga piˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ jeˬ chaˇ ve htaꞈ ponˬ piˇ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chaw daꞈ hu tawˆ piˇ ve, naˉ awˬ hoˉ naˬ hu tawˆ piˇ ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te laˬ chehˇ ve 20 hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ co-e ngaˬ hui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw chi teˇ ha pa lehˬ g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ meh keu-oˬ ve laˇ, nawˬ hui awˬ moˍ hk'aw awˬ meh caˇ laˇ cawˬ ve laˇ, hk'aˬ nyi g'a keu leh awˬ meh haˉ keu piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh shawˍ awˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve law. Awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, jeˬ chaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, liꞈ henˇ gaˇ jaˇ leh maˇ g'a henˇ ve pa taw ga laˇ k'oˆ ve htaꞈ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon yoˬ law k'o lehˬ, iˉ kaˆ shiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˬ ehˉ teˇ maˬ g'a mawˬ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ leh naˬ gawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve, awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ g'a dawˬ ve hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi, hpehꞈ g'a ve laˇ, maˇ hpehꞈ g'a ve laˇ, yonˍ ve laˇ, maˇ heˆ ve laˇ, hk'a dehꞈ maˇ dawˇ nyi. Ngaˬ hui chi awˬ ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve, jeˬ chaˇ ve, haˍ g'awˇ chehˇ ve leh ngaˬ hui henˇ gaˇ jaˇ te gaˇ jaˇ ve, ngaˬ hui a ga laˇ paˍ maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve chi awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi a cuˇ leh ngaˬ hui a heˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ na leh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai k'o, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ g'a tuˬ ve heˆ laˇ, maˇ hpehꞈ g'a heˆ laˇ. Leuˉ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ leh heˍ a k'o yonˍ puiˉ jaˇ. Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e cawˬ ve chi hk'e k'oˆ a ve k'oˆ a k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve k'oˆ k'o chi ve htaꞈ yonˍ puiˉ jaˇ. Chi pa taw leh awˬ hk'aw leh tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ leh Siˍlaˆ hui kaꞈ bon maˍ tuˬ ve teˇ yanˇ, Hteˇsaˍlawˇniˆ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ leh yuˇ nehˬ bon maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bon maˍ ve, heˆ laˇ maˇ heˆ laˇ, yonˍ laˇ maˇ heˆ maˇ laˇ maˇ k'oˆ ve shu laꞈ haˉ maˇ haꞈ yuˬ. Liꞈ hpu hpeuꞈ teh ve ceˇ, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ k'oˆ a ve le, Iˉsaˍyaˆ liꞈ hk'aw k'oˆ a ve laˇ, hk'aˬ ve hk'aw k'oˆ a ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ k'awꞈ hpeuꞈ nyi leh, yonˍ laˇ maˇ heˆ laˇ, cawˇ laˇ maˇ cawˇ laˇ, yonˍ law cawˇ a law k'oˆ ve aꞈ ceh haꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve le. Chi Beˍriˆ venˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve yoˬ le. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ la le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Tiˆmoˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 2, 15 awˬ hk'aw, nawˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˇ ve maˇ cawˇ ve, hawˍ ve maˇ hawˍ ve, heˆ ve maˇ heˆ ve htaꞈ hk'a leh fuiˍ pehˍ leh maˍ g'a ve chaw hpehꞈ piˇ k'oˆ ve, nawˬ shaˍ laꞈ te ve pa taw maˇ heˆ ve htaꞈ taˇ maˍ tehꞈ k'oˆ a ve naˉ hteˇ k'oˆ k'o le. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4, 14 awˬ hk'aw lo awˬ ha hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ, hk'a leh fuiˍ nyi pehˍ nyi, haiˬ ve awˬ ha kaꞈ peh jaˇ k'oˆ ve, hk'a mawˬ ve hk'a peu-eˬ maˍ laˇ ve hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ k'oˆ ve, zuhꞈ maˆ hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ taˇ yonˍ, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve htaꞈ nyi ceˇ. Kawˇlawˇsehˇ liꞈ 2, 8 awˬ hk'aw lo kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ca k'oˆ la ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ taˇ na k'oˆ ve, Liꞈ hpu htaꞈ hawˍ laˇ maˇ hawˍ laˇ k'oˆ ve ceh teˇ shawˍ nyi tehˆ nyi tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a peu-eˬ hpeuꞈ maw laˇ-oˬ ve pa taw, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ a laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve chi yaꞈ nyi shaˍ tiꞈ te tuˬ ve loˍ jaˇ-oˬ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw nyi tuˬ ve loˍ laˇ-oˬ lawˬ le. Liꞈ maˇ shiˍ paˍ teˇ hpaˍ awˬ pon k'o, yaꞈ nyi awˬ Bible app cawˬ ve le. Liꞈ hpu g'aw keu-a ve cawˬ ve, Laˇ hoꞈ ve kaꞈ cawˬ. Liꞈ hpu piˍ tiˉ maˇ heˆ, Liꞈ hpu suhˉ Laˇ hoꞈ ve g'aw keu-a ve cawˬ. Hpaw-a ve ceh tiˉ loˍ ve, hpaw-a k'o teˇ pawˆ tiˉ yawˇ g'aw tawˆ-a laˇ ve le. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu chi awˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ leh maˇ hpehꞈ, maˇ g'aw leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, hk'a dehꞈ hpeuꞈ leh g'aw tuˬ loˍ ve yoˬ. Liꞈ kaꞈ cawˬ ve, Liꞈ hpu kaꞈ cawˬ ve, ngaˬ hui Laˇ hoꞈ ve Liꞈ hpu k'o, vaˇ shehˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ k'awꞈ te ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ-oˬ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo ve tawˇ mehˆ teˇ hpaˍ maˇ hawˍ ve le, shu ve Liꞈ hpu a maˇ hawˍ ve teˇ hpaˍ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hk'a biˇ tawˆ tuˬ ve le, vaˇ shehˇ awˬ suhˉ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ te tawˆ chehˇ ve le, hk'aˬ mo maˇ heˆ le, teˇ nyi hk'awꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o g'a yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ la-oˬ ve. K'o, Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yoˇshuˆ liꞈ ka naˆ ve 1:8 awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le g'aw leh mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ leh na yuˬ leh te k'o, hk'a te ve hk'a peu-eˬ uiˍ la daꞈ la tuˬ ve k'oˆ leh G'uiˬsha ka tiꞈ hk'a dehꞈ piˇ taˍ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 1 maˬ ka naˉ 3 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'a shuˍ awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ shiˍ nawꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw a htoꞈ ma loˍ la le, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o shu heˍ la ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ k'o teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve naˉ, haꞈ pehnˇ ve hk'aw ga daꞈ ve awˬ moˍ chi Sawˉlaꞈmonˍ ve shi teˇ hpaˍ htaꞈ hawˉ leh miˬguiˬ hk'oˆ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ chehˇ ve, jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ shaiˍ piˇ chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, yonˍ tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. Nawˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw ve yoˬ, nawˬ chi ve htaꞈ yonˍ k'o. Liꞈ hpu maˇ g'aw ve a htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ ve 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ 14 ka naˉ 25, 26 awˬ hk'aw lo, Sawˉlaꞈmonˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇbaˬ ve awˬ co-e htaˇ, Yawˇbaˬ uˉ peunˍ ve ngaˇ hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Sheˇshehˆ chi awˬ laˬ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ la leh, Sawˉlaꞈmonˍ ve awˬ co-e htaˇ ve shi hk'a peu-eˬ shi htanˬ tuˬ teˇ hpaˍ la leh, hawˉ yehˬ hk'aw bon yehˬ hk'aw cawˬ ve shi hk'a peu-eˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ Sheˇshehˆ yuˬ k'ai peuˬ ve yoˬ. Bawˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ taˍ ve le. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ kaꞈ, 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˆ ve 25 ka naˉ 8 te leh 17, BC 586 hk'awꞈ hk'e ve htaˇ, Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ uˉ peunˍ htaˇ, Neˍbuˍzaˍraˍdaˍ maꞈ poˍ lonˉ laˬ leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ hk'aw lo cawˬ ve, hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve, Yawˇbaˬ awˬ hk'aw leh kuiˇ htaˍ tuˬ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai ve, kuiˇ shi teˇ hpaˍ, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ hpfuhˇ hk'aˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ te yuˬ k'ai tiˉ maˇ heˆ. Hawˉ yehˬ kaꞈ te luˬ aˉ ve, bon yehˬ kaꞈ te luˬ aˉ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ laˇ venˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ te luˬ peuˬ aˉ ve, teˇ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve, Baˍbuˍlonˍ venˇ lo yuˬ k'ai ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo hteˇ k'oˆ a ve. Hk'aˬ le, Sawˉlaꞈmonˍ ve shi hteh teˇ hpaˍ yuˬ hawˇ leh nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve, Liꞈ hpu g'aw, Liꞈ hpu g'aw k'oˆ ve shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ ve k'oˆ ve taˇ te k'oˆ ve choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve, Liꞈ hpu g'aw nyi k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw hk'a peu-eˬ bvuhꞈ laˇ-oˬ ve, Liꞈ hpu hk'aw maˇ cawˬ ve awˬ lawn kaꞈ teˇ maˬ cawˬ sheˍ le. Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma Sawˉlaꞈmonˍ geh ca guiˇ la ve awˬ lawn ngaˬ hui shiˍ ve, Sheˍbaˆ jawˇmawˇ k'oˆ ve ma k'oˆ ve chaw Eˇtiˍyoˇpiˇaˇ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ ma hpehꞈ ve, Sawˉlaꞈmonˍ geh gaˬ la htaˇ Sawˉlaꞈmonˍ geh chehˇ ve, Sawˉlaꞈmonˍ geh zuhꞈ leh oˇ kaˬ lo yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve awˬ hk'aw leh Miˍneˍliˆ meh ve ceˇ. Yawˇ jawˇmawˇ chi kaꞈ yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'ai leh Sawˉlaꞈmonˍ geh lo k'awꞈ gaˬ e htaˇ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ta k'awꞈ lonˉ teˇ maˬ htaꞈ k'awꞈ taˆ k'awꞈ la ve, Eˇtiˍyoˇpiˇaˇ mvuhˇmiˬ hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ kaˇ law hkawˇ naˉ Eˇtiˍyoˇpiˇaˇ chi hk'e te yonˍ ve, yawˇ hui ve jawˇmawˇ ma, naˆ hawˉ hkanˇ ma leh Sheˍbaˆ jawˇmawˇ ma oˇ yuˬ e laˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yuˬ e laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh, liꞈ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ lonˉ Sawˉlaꞈmonˍ ve shi teˇ hpaˍ, hpu teˇ hpaˍ, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve mawˇ hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ paˇ awˬ kui mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai peuˬ ve, bawˆ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hpaˇ shiˉ mvuhˇmiˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh haꞈ pehnˇ ve ga daꞈ ve awˬ moˍ chi awˬ chi htaꞈ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve ca cawˬ tuˬ ve le, ca hpehꞈ g'a tuˬ ve le. Liꞈ hpu g'aw, Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o shu heˍ sha jaˇ le. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ tawˇ yaw puiˉ jaˇ, maˍ piˇ sheˆ piˇ puiˉ jaˇ ve pa taw leh, oˇ ve hkawˇ htaꞈ na leh g'a yuˬ k'ai leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ paˆ k'ai ve g'a hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw leh, Liꞈ hpu hk'a dehꞈ g'aw lo shu heˍ hkawˇ taˇ na le. Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve chi awˬ teh tuˬ ve maˇ heˆ. Liꞈ hpu teh k'o kanˇ paˆ maˇ cawˬ. G'aw leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ, kanˇ paˆ kaꞈ cawˬ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve lehˬ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ caˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ laꞈ caˉ hpehꞈ la ve, laꞈ caˉ oˇ ve chaw a htoꞈ ma ve le k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve, leh beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ k'oˆ leh yaw leh heˍ leh beˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ chi hk'e g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ awˬ hk'aw lo nyi k'o, g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ 40 nyi 40 haˉ caˇ tuˬ ce peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ meuꞈ jaˇ la ve teˇ yanˇ neˇ haiˬ laˬ leh yawˇ htaꞈ ca beˬ laˇ ve hk'aw, awˉ lawˉ pon teˇ pawˆ beˬ piˇ ve chaw, nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh hkaoˍmonˇ te caˇ loꞈ-e, htaꞈ ma te meuꞈ jehˇ chehˇ-oˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ-e. Maˇ cawˬ leh a cawˬ ve yehˬ suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve maˇ te g'a laˇ te g'a ve yoˬ-e. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le. Chaw yaˇ lehˬ hkaoˍmonˇ htaꞈ pa taw ceh tiˉ g'a teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw g'a teꞈ ve yoˬ k'oˆ leh hk'a leh, ngaˬ hui bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 8, 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh, hkaoˍmonˇ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a cuˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ leh, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a yuˬ leh beˬ ve lawˇ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Teˇ pawˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ le daꞈ kehˬ ve venˇ lo shiˍ k'ai leh bon yehˬ lonˉ awˬ hk'oˆ meuˇ lo yawˇ htaꞈ teh taˍ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ ve k'o, pawˆ ce hk'a. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve le. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ nawˬ awˬ pon yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve hkui sheh haˉ pui shiˍ htaꞈ maˇ g'a heuˆ tuˬ, yawˇ haꞈ yawˇ hui ve laꞈ sheh nawˬ htaꞈ chiˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chaw, Chiˇ mvuh liꞈ 91, awˬ tehˉ 12, 11, 12 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ a cuˇ leh neˇ haiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ beˬ ve yoˬ. Oˇ ve naˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve, bvuhꞈ taˍ sheˍ ve lehˬ, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ k'oˆ ve. Nyi Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ a ve maˇ laˇ, haˆ te haˆ pawˆ ce piˇ a le, aˬ miˍ hk'aw haˆ pawˆ keu piˇ a, iˉ kaˆ hk'aw haˆ pawˆ ce, haˉ hpawˇ haˆ pawˆ ce piˇ a, chi taˆ laˇ k'oˆ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ a laˇ ve k'oˆ leh g'aꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ g'a beˬ maˇ g'a lawˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw leh, bon maˍ liꞈ 6, 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te sheˍ le. Teˇ pawˆ neˇ haiˬ lehˬ, yawˇ htaꞈ mvuh jaˇ ve hk'aw teˇ shiˍ lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a cawˬ ve mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ leh, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ ngaˬ htaꞈ hkui tcuhˉ tehꞈ leh oˉ k'oˍ pui laˇ ve k'o, chi hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve naˇ htaˇ Yeˍsuˆ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le, Saˍtanˍ-oˬ, k'ai-oˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ nawˬ oˉ k'oˍ g'a pui leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ g'a te ve yoˬ k'oˆ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to pui neˉ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh beˬ laˇ ve lawˇ laˇ ve htaꞈ tawˍ daꞈ ve. Chi pa taw nawˬ Liꞈ hpu maˇ g'aw leh Liꞈ hpu maˇ shiˍ a leh maˇ na g'a k'o, Liꞈ hpu a cuˇ leh shu heˍ a laˇ k'o, paˇ k'ai ve tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi awˬ, ngaˬ hui cawˇ ve laˇ maˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ vawˆ ciˇ leh huˉ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon laꞈ caˉ hpehꞈ ve. Maˇ shiˍ k'o, shiˍ ve chaw geh na leh, na g'a-oˬ k'o, na g'a ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ biˇ la tcuh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ k'o, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, Yawˇshuˆ liꞈ 1:8 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Chiˇ mvuh liꞈ 1:23 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, 121 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh awˬ tawehˉ 2 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'a biˇ k'oˆ taˍ ve. Bon maˍ ve 21 htaꞈ taˍ leh 13 hk'a gaˬ k'awꞈ g'aw yaꞈ nyi sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o, g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a biˇ k'oˆ taˍ ve. Oˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, awˬ lawn peuˬ na ve, na ve pa taw aˬ htoꞈ ma taw g'a kaˇ ve, g'a kaˇ ve oˇ ve chi na g'a leh nyi ma hk'aw gaˬ-e ve, nyi ma hk'aw gaˬ-e ve oˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'aꞈ leh te tawˆ la ve, te chehˇ ve chaw oˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Na ve chaw htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ, kaˇ ve chaw htaꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na bon hkawˇ k'oˆ a laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ, heˍ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, g'a kaˇ ve bon hkawˇ hk'a peu-eˬ g'aꞈ teˇ pawˆ teˇ taˇ hehˆ dawˬ keu-a. Lehˬ ngaˬ g'aw kuˬ k'aˉ ve hk'e te k'aˉ la ve, Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ nyi sheˍ, Liꞈ hpu htaꞈ hawˬ nyi, Liꞈ hpu htaꞈ hpeuꞈ nyi tehˆ nyi sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve laˇ maˇ k'oˆ k'oˆ-e ve laˇ. G'a kaˇ ve sha taˇ hk'a peu-eˬ g'aꞈ taˇ na, sha taˇ, sha taˇ hto ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ hto a ve sha taˇ laˇ maˇ heˆ laˇ. Maˇ heˆ ve sha taˇ nawˬ mui caˇ caˉ k'awꞈ g'aꞈ hto ve k'oˆ chi kaꞈ ha caˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve sha taˇ htaꞈ ceh na, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw, hk'a dehꞈ na yuˬ, hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a huˉ yeˬ a laˇ k'o lehˬ, a shu kaꞈ heˍ maˇ g'a-oˬ. Shu heˍ hkawˇ kaꞈ maˇ na-oˬ. Shu ca heˍ laˇ kaꞈ shu heˍ ve tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ hpehꞈ yaw hpehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve awˬ hk'e hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le, taˇ heˍ hkanˍ loˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve pa taw, Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw leh na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. A pehˉ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ ma zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha te laˇ peuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ Awˬ bon uiˍ jaˇ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ bon gu taˍ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi htawˇ kaꞈ, teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ haiˬ ve meuꞈ ve chaw hk'awˇ chaw naˆ chaw haiˬ teˇ hpaˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ shaˉ yuˬ tawˆ leh uˉ hkuiˍ tcuhˉ leh kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui te maˇ biˇ kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve cawˇ ve hk'e nawˬ naꞈ laˇ leh, g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ leh g'a te yaꞈ g'a te hpiˇ ve teˇ hpaˍ maˇ g'a te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, naˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ na-e la ve, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve, dawˇ ha hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve chaw kaꞈ G'uiˬsha geh k'awꞈ jiˇ k'awꞈ la leh G'uiˬsha ve ha lehˬ ve htaꞈ g'a ve leh, ngaˬ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ hawehˬ awˬ haˆ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ geh hpoˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, vuiˇ kuiˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te peuˬ g'a leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ ve awˬ bon g'a leh, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pa taw, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ leh a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Venˇbaˆ maˇ g'a te k'ai tuˬ-oˬ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui htaꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ g'a te tuˬ ngaˬ a shaꞈ taˍ peuˬ, laꞈ ka hk'oˆ ngaˬ suh g'a yaˇ la peuˬ. Shu cuˬ htaꞈ kuiˬ ve, shu cuˬ htaꞈ kuiˬ ve htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ peuˬ, htaꞈ ngaˬ g'a hkanˍ peuˬ. Nawˬ ve baˆ hpawˇ tuˬ ngaˬ g'a hkanˍ ve,